Živjele su princeze koje su imale sve što si bilo tko može poželjeti. Jedino što im je stalno bilo jako dosadno. Ljudima u monotoniji je isto bilo strašno dosadno, jer tamo je bilo dozvoljeno govoriti ili pjevati samo na jednom tonu. Tko se toga zakona dosjetio, više se nitko ni ne sjeća. Iz njihovog ogromnog kraljevstva stalno su dobivale darove od svojih vjernih sugrađana, ali unatoč silnom bogatstvu i blagu, njima je bilo jako dosadno, te su stalno visjele na mobitelu. Ajoj, ajme meni! Što se dogodilo, sunce mamino? Ova igrica je tako dosadna da ću izludjeti. Ljubavi, dođi gledati novu predstavu koju smo ti priredili. Ima je klaunova. Ne želim gledati te glupe crne klaunove. Dođi s mama sada da je kolače. Ne želim ni kolače. A šta bih htjela? Želim samo novi mobitel. Dobit ćeš novi Mi mobitel. želimo samo nove mobitele. To je to. Dobit ćete ih. Jednog dana princezama stiže neobičan dar iz zemlje višezvučja, nešto što nikad nitko prije nije imao. Za rođendan princeze su dobile note. I tu počinje naša priča. U zadnjem trenutku, taman prije samo... U zadnjem trenutku, tamo prije samog nastupa, maestro iznenada objavi da on ne želi nastupati pred ovim princezama. Meni je stvarno jako žao, ali ja ne mogu nastupati za ovo razmaženo derište. Ja sam ipak školovani glazbenik i cijeli život radim na tome da ljudima prenesem ljepotu glazbe. Ali ovo nema veze s mozgom i ne želim sudjelovati u tom ciklusu. Idem ja natrag u svoj Pariz. Note su se našle u velikoj nevolji jer bez maestra nikad dotad nisu same nastupale. O Bože, što da sad radimo? Nemam pojma. Ja se jako bojim. Bez brige, nešto ćemo smisliti. Možemo otkrivati ljestvicu. Lako za ljestvicu. A što je s našim programom? Jedno bez maestra možemo otkrivati ljestvicu. I note otpjevaju ljestvicu. Što hoćete?
Dok su ih odvodili stražari, note su pokušavale objasniti da to nije sve što one znaju i mogu i da ih je pred sam nastup ostavio njihov maestro. Ne, vi ne razumijete, mi imamo divan repertoar. I možda lijepih pjesama. Ajmo, brže to malo. Nemamo cijeli dan. Note su odvedene u kraljev trezor, a princeza je naredila stražaru da svaki dan ujutro i navečer provjeri jesu li sve note na broju, te su još za kaznu morale otpjevati ljestvicu. Njima je to bilo kao da su u zatvoru i bile su jako nesretne i tužne. Prebrojavanje ostaje buđenje! Brže to malo, nemam cijeli dan. Da čujem. Glasnije. Ovo je bilo grozno. Ali mene nije bilo. Doviđenja. I tako su prolazili dani, a notama je dojadilo svakodnevno brojanje i bilo im je svakim danom sve lošije i dosadnije. Svaki dan jedno te isto. Tada su se note odlučile na bijeg. Mogla bi raspiti tog dosadnog stražara kako mi ide na zadnji živac koji mi je ostao. Pauza! Ja se slažem, treba ga nečim dobro udariti po tintari i uzeti ključeve i brisati iz ove smrljive rupe. Ali to bi ga moglo boljeti. Što bi ti da ga udarimo s puževom? Ne moramo ga uopće udariti, možemo samo čekati da zaspije, uzeti ključeve i zbrisati. Jednog dana stražar je stvarno duboko spavao i note su odlučile da je vrijeme za bijeg. Uzela su njegove ključeve i pobjegla iz riznice i dvorca. Vratite se! Kralj je bio jako bijesan. Poslao je vojnike da nađu note pod svaku cijenu. Međutim, note se nisu glasale čim bi vidjele vojnike u blizini, sakrile bi se i tako su se našle same u ogromnoj kraljevoj šumi. Note su lutale po šumi izgubljene, jer nikada nisu bile nigdje osim u crtovlju, a kamoli u prirodi. Svaki šum bi ih prepao i bile su jako umorne od silnih uzbuđenja i nisu mogle zaspati, te su zapjevale uspavanku koju su slušali od svog starog maestra. Stop me,
Tada su od umora zaspale i usnule čudan san. U snu im se javio glas njihovog prvog učitelja. Djeco, ne treba vam maestro da bi mogli stvarati glazbu. Svi mogu naučiti svirati, ako to stvarno želite. Potrebna je samo dobra volja i rad. Svaki dan treba samo malo plijeti. Sad znam što nam, sada sam nevjerojatan sam. Sad znam što nam je činiti. Moramo trenirati i vježbati svaki dan. Još nam samo treba novi maestro. Ja sam za. Note su svakodnevno vježbale i bile sve bolje i bolje, a onda jednog dana ugledaše poznato lice kako tumara šumom. Bio je to njihov osobni čuvar, koji je izgubio posao i bio jako tužan jer će uskoro biti bal, a on neće moći na njega, jer je istjeran iz dvorske službe. Ja meni mila majko, sve sam izgubio. I posao i mjesto u kraljevom dvoru. A sutra je trebao biti predivan bal na kojem sam trebao plesati sa svojom princezom Marijom. Joj, za sve su krive te glupe note. Ko je to? Nek se odmah pokaže. Ti ne bi mogla ni čuvati papirnatu ovcu. Odmah izađi. Ajde, ajde, spavaj malo. To je ipak dio tvog specijalnog treniranja. Izađi ako si muško. Ajde, dosta dane. Svi smo slobodni, svi smo nešto Pa to ste vi, note. Vidi zbog čega sam sve izgubio. Posao, mjesto, ljubav, sve. Ajde, ne pretjerujmo na 7 sa oružjem ili bez, možemo te slagati isti čas. Zato me trud gluposti ne radio sa slučajstvom. Hvala da. Note stražaru objasne kako mu zapravo žele pomoći i da imaju plan kako će se svi zajedno vratiti u dvorac i to baš na sam bal. Pa vi ste presmiješni. Vi mislite da ja mogu pjevati. U životu sam samo pjevao kao ranjena sova, a jedino što sam svirao je puška. Vi to ozbiljno, ali ipak ne možete bez mene. Ja jedini znam tajni ulaz u dvorac. Jer je kralj jako vjesan kad ste vi otišli i straža je pojačana. Tako da nemate šanse bez mene. Svirati treba samo dobra volja i vježbanje. Vjerujte, mjesto znaju i tako. Dobro. Note su uz pomoć stražara došle na bal kroz tajni ulaz i otpjevale svoj repertoar kao nikad do sad. A stražar je svojim muziciranjem zadivio sve prisutne, a posebno svoju voljenu Mariju. Bio je to najbolji bal ikada, čak su se i princeze pridružile zabavi i plesale i pjevale zajedno sa svima. Stražar je na balu zaprosio svoju ljubav, te su živjeli dugo i sretno i imali 7 djece koju su nazvali po svakoj noti.
Dorotea, Renata, Mijan, Fabijan, Sonja, Lana i Tim. Malim princezama je glazba promijenila život, jer su postale glazbeni agenti, te svaki dan moraju slušati dosadne bendove. Zato im svaki dan konstantno zvone 2 najnovija mobitela i tablet. Želimo vam lijepe ugodne blagdane, da se dobro odmorite, hvala što ste došli, što ste nas podržali, nadam se da ste uživali.